Okay, mwina ineyo ndinali ndi funso eti. Sure bwana. Ya mafuna ndifunso nina kuti kodi Yesu Khristu ali pa dziko lapansi lino adaphunzisapo za chipembedzo cha Chikhristu? Sanaphunzisepo kuti Okay, kuti basi ndinene ya marba. hello. Okay, ndimanena Hello. kuti funso limenelo pa chilungamo chake ndilovuta kulinena kuti eya kapena kuti ayi. Okay. Komatu munayankha kale kuti sanaphunziseko pano pachizina kwanira. Inenso ndimanena kuti anepa ndiyankha chilungamo. Yeah, inde Ayi kuti anapanga khumbo. Yes, foti mukayiganizira ujeni pamene ananena kuti ngati pa John 14 verse 1 timano savutike mukhulupirire Mulungu mukhulupirire ine ndekha. Pamenepo ndi pamene panakhala ngati pakuyamba no Chikhristu foti kuyamba kumkhulupirira Yesu Khristuyo ndi kuthonazo kuti anaphunzitsa Chikhristu komano sananene kuti ngati kumbali naso ndikuti ayi foti sananene kuti muyambise ngati chipembedzo cha Chikhristu motere yoti specific sananene kuti kuchitonena ngati kupanga specify mwina ndinene choncho. Ya mwachidule kungoti mmene munayankha mchoti ayi sanaphunzise za chipembedzo cha Chikhristu. Fine. Okay. Mezo sitilimbana nazo. Okay. Funso limene lathathana. Chifukwa ino pena mmandiyankhira bwino chifukwa mmayankha straight point. Chachiwiri, kodi Yesu ophunzira ake adayamba achulapo kuti Akhristu kapena ophunzira ake komanso anthu amene amatsatira munthu amene ndikumkhulupirira anayamba achulapo kuti Akhristu? Sanachulidwe